Governu sei instala tan semáforu modernu iha área Lemloi, Kuluhun no Aldeia Foho Samen, hodi redús engarrafamentu. Iha tinan 2023 liubá, governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun fó konfiansa liuhusi tenderizasaun ba kompañia lokál balun atu konstrui semáforu foun iha kruzamentu Elemloi, Kuluhun no Foho Samen, maibé projetu ne'e governu kansela, tanba kompañia ne'ebé governu fó fiar la realiza projetu ne'e. Maibé iha tinan ne'e governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, fó ona fiar ba kompañia lokál balun hodi implementa projetu ne'e. Konstrusaun semáforu ne'ebé kompleta ho CCTV iha área determinadu hirak ne'e, ho objetivu atu hafasil polísia nia kontrolu ba motorista sira ne'ebé la kumpre sinais tránzitu no hamenus engarrafamentu. Projetu ne'ebé mak ne'e hahú iha 2023, loloos ne'e la hatene husi 2024, mas komu kompañia ne'e la to'o finaliza, entaun governu mai, oitavu, nonu governu ne'e, kansela tiha projetu ne'e. Kansela tiha projetu hanesan Elemloi, Kuluhun, ho Foho Samen. Ne'e kansela tiha tanba kompañia sira labele halo hotu. Ne'ebé kansela tiha. Agora tinan ne'e, ita hanoin atu harii fila fali. I tinan ne'e laran, i harii mós, hanesan mós, sira haat ne'e, ita harii uluk ne'e, ita halo modernu hotu. Ne'ebé traffic light, inklui traffic light, iha daudaun ne'e, ita harii hotu fali, inklui mós tolu ne'e. Halo pelanggaran, ita bele fó sansaun, ita bele halo blokiu ba sira sapa, depois halo sira tinan. Ida mós, ita bele haree katak às vezes iha asidente, às vezes sira bele razaun katak dehan lampu mak la di'ak. Ida-ne'e maka ita tau CCTV para kontrola hotu. Para ami mós bele kontrola ami-nia, i sira mós bele kontrola tanba. Se lae, às vezes sira soka malu, lampu la di'ak, tanba mean hotu, ou verde hotu. Ya kan? Tanba tau ona CCTV, se asidente ruma, ita loke CCTV, ita haree fila fali. Agora, ne'e, room system, nanti asidente tenke ser kontrola. I depois, se usa motor polísia tránzitu, para haree asuntu. Daudaun ne'e, kompañia lokál balun hahú konstrui ona semáforu ne'ebé modernu, kompletu ho CCTV, iha fatin haat hanesan Comoro iha supermerkadu Líder nia oin, Aitarak Laran, Colmera no Caicoli iha edifísiu PCIC nia oin. Abrão Amaral, GMN.